Alhamdulillah, syedara-syedara kamoe. Jadi, bak saat nyang berbahagia nyoe, kamoe di Aceh TV, kamoe meuratoh, kamoe peugah, dan kamoe meulagu nyang hana teukonsep, iteubiet laju, mungken nyoe nyang salah-salah, ka dari awai bunoe ka kamoe lakée meu'ah. Dan karena watée pun karab abéh, nyoe mungken kamoe lakée meu'ah bak keuneuk lheueh sibagoe segmen akhé. Mudah-mudahan seni tradisi lisan nyang lagée nyoe peureulée geutanyoe keumbangkan keumbali supaya ciri khas dan, peue nan kheun, marwah-marwah Aceh muwoe keumbali, baik pun di bideueng nyang peunteng that di bideueng syariat, keumudian di bideueng seni budaya, peundidikan dan meubagoe macam nyang laén nyang tidak meunantang deungon syariat. Oleh karena demikian, kamoe di Aceh TV, kamoe peusan bacut teuk, ya, kamoe lakée idhin bak syedara-syedara banmandum. Syedara-syedara kamoe inong ngon agam, ka jula malam ka jeuet tagisa. Di lôn kuwoe keudeh Blang Bintang, di Syekh Sofyan lam Ulhong cot jeumpa. Meunan cit nyoe fajar, wahé Teungku, keudeh u kayée le gobnyan geugisa. Nyoe kamoe meusyaé ka meuhamo-hamo, ratoh Teungku, meumacam rupa. Peue nyang kamoe peugah lidah teulanju, meu'ah rakan, keu kamoe dua, keu kamoe nyoe lhée teuntée rakan, nyang meusyair, meuhamo cit kamoe dua. Nyang yup surunée ngon suléng, wahé rakan, nyan Dek Fajar Sidik teusayang kadang han paih irama. Maklum hai tapeupah secara live hai rakan, hana latihan awai phon mula. Diteubiet laju irama keudroe dalam keupala hai rakan. Kon lagée awaknyan awai dirika-rika. Nyan abéh pulpen, abéh ôn buku, abéh catatan. Meusaboh lagu tan óh dudoe cok lagu India. Teutapi di kamoe adak meucok meujanjan, inoe laju meukuran, wahé syedara. Beutôi. Kadang pih salah, kadang beutôi tan, nyang peunteng ngon syayan meuhamu saja. Kadang le salah atô barisan, dalam wewenang, ayah muda. Kareuna le salah memang kamoe na keujanggalan, kareuna cubang geutanyoe manusia. Betul. Kareuna lidah wahé rakan, meusalah pasang, meusalah haba, meusalah tuléh, meulaén kalam, meusalah matan, meusalah makna. Nyo. Nibak kamoe kheun, nibak nyoe malam, mungken le keujanggalan, wahé syedara. Insya Allah, hai Teungku Silotan, teungoh laén jan tapeupah teuma. Adak péh rapai pih kadang meujanjan. Beutôi. Cupat that pukulan, kadang droen hana meurasa, hana neuteumé geleng-geleng ngon teunang-teunang. Ka kheueh hai rakan meu'ah beuraya, adak surunée kali ngon suléng geuyueb meujanjan, kadang su sumbang nyan biasa saja. Beutôi. Kareuna nyoe live kon tareukaman, kon untuk jualan, wahé syedara. Ét noe keuh mantong bak kamoe hai rakan, meu'ah beurijang bandum syedara. Jadi, syedara-syedara ulôn tuan, mungken peue nyang ka kamoe peugah nyoe dari bunoe ratoh di Aceh TV, ét noe keuh kamoe lakée meu'ah, beuraya meu'ah dipat nyang salah. Nyang gét neucok, nyang brok neuboh bék gadôh kira-mira. Lôn tuan Syekh Madia Hus dan Syekh Sufyan Lhong Fajar Sidik dalam grup Ratoh Aceh TV, kamoe undur diri. mewakili seluruh kru kerabat kerja Aceh TV, kamoe meupiôh singoh akan tasambong lom, yaitu di jeuem nyang sama, di tanggai nyang meubeda. Mudah-mudahan seni tradisi lisan dalam ratoh program Aceh TV sabe jaya di Aceh TV. Akhé jih, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seulamat tinggai lah tinggai kamoe ucapkan, ka jeuet lam malam rakan kamoe meugisa. Seulamat tinggai lah tinggai kamoe ucapkan, ka jeuet lam malam di kamoe keuneuk jak gisa. Malam nyoe wahé rakan beuh, meunyoe ratoh abéh peukara, singoh lom waréh tasambong, rakan lôn kali keu